أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير إلى ما خلق الله من شيء يتفى من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'in tatafayya'u etatamilu dilaluhu anil yamin. Awalam yaro onoto padha ora weruh sapa alladzina ilama maring barang khalaqa kang dadekake sapa Allah Gusti Allah min syai'in saking suwiji-wiji lahu kang iku tetep kedue syai' dilun utawi ayang-ayang bayangan kasajarin kaya dene kayu wajabalin lan gunung tata fayyaku halih condong tata milu tegese condong itu miring apa dilaluhu ayang-ayang ayang-ayang kebayangan sesuatu tersebut anil yamini saking arah lengan wasyama ililan arah niwa jam usimalin tegese zaman isimal yaitu samail anjani biha awalan nahari wa akhir sujatan hali sujud lillahi maring Allah Ta'ala wa hum alaih utawi alladina iku dakhiruna wong kang ino kabeh esohiruna tegese apakah mereka tidak melihat bagaimana kekuasaan Allah, begitu besar kekuasaan Allah. Allah menciptakan sesuatu, bahkan bayangan sesuatu itu bisa berubah ke kanan dan ke kiri. Maksudnya ngeten. Jenengan ningali wit-witan ketika matahari terbit dari sebelah timur, pasti bayangane atau ayang-ayange nang sebelah kulon kan nggih. Srengenge ning nang wetan ayang-ayange bayangane sebelah kulon. Engko srengenge nang dhuwur ketika jejeg ora ayang-ayang ketika srengenge wis nang sebelah kulon engko bayangane nang sebelah wetan. Kadang mandan miring, mandan ngan. Nah, itu menunjukkan begitu kuasanya Gusti Allah. Babi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat mana lagi, nikmat Allah mana lagi yang kau dustakan. Jadi begitu banyak ayat-ayat Allah, tapi hidayah itu memang hak prerogatif Gusti Allah. Jadi saking akeh ayat Gusti Allah tidak mampu menembus hati seseorang untuk mendapatkan hidayahnya Allah tanpa kersa, tanpa kodrat kuasa Gusti Allah. Sehingga wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ketika kamu mau menghitung nikmat yang Allah berikan padamu, niscaya kamu tidak akan bisa menghitung nikmatnya Allah. Saking akeh nikmatnya Gusti Allah.
Cuman nikmate Gusti Allah sing wis duwene ten kula kali panjenengan akeh niku ketutupan karo angen-angene kula kali panjenengan sing melambung terlalu tinggi. Sehingga angan-angan ekonomi yang dipikirkan itu sesuatu yang belum dipunya, sesuatu yang belum dikasih oleh Allah, sehingga lupa bersyukur dengan nikmat yang sudah banyak diberikan oleh Allah dan setiap hari kita nikmati. Ini mungkin. Jadi nek kula kali panjenengan kok mbayangne enggane diwe sugih banget tapi sakit nandur amben selawase, mesti kula kalian saat ini bersyukur wis aku cukup sehat baik, ora sugih ora apa kan ngoten niku. Jadi kalau kalian sering bersula, sering gelisah, resah, risau, dibuat mumet, digawe mumet karepe dhewe, mergo angen-angene karepe dhewe, angen-angene dewek, dibingungkan dengan pikiran yang awake dewek, sehingga lupa bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan pada kita. Gitu nggih Pak. Sehingga uang 10.000 kok kula kali panjenengan sudah merasa cukup, itu lebih baik daripada Anda memegang uang 10 juta tapi rasanya bikin kurang. Nah nanti betul 10.000 tapi jan belas kaki orang duit belas dilarang nemu duit 10.000 nang koplok utawa nang lempitan kelambi. Lah wis pol bungae masyaallah matur nuwun Gusti itu pun cekak wong genah kula pengen niku ngrokok lagi 10.000 cukup lah kanggo sedina nggo tuku rokok. Soal pengen 100.000 apa maning 10 juta 10.000 wis cukup. Itu lebih baik daripada kamu mempunyai uang 10 juta tapi rasanya ikin kurang. Kamu kok dunia kono mau kaya ngombe banyu seger, semakin akeh rasanya pengen tambah terus ngene wae. Ibaratnya wong lakon ngombe es terus pengennya tambah ngelak jadi pengen ngombe es terus. Mergo ngombe es jenenge ngombe banyu anget malah ngelak ilange. Dan itu. Jadi jenenge wong ngomong ya ngoten niku. Sing nang kota pengine urip nang desa. Di keramaian pengen hidup di tempat yang sunyi dan nyaman di desa. Nang desa, sing nang desa pengennya rasanya kesepen, terlalu sepi pengennya nang kota. Nang omah lho pengennya lunga, nggih napa nggih? Iya pengennya dolan-dolan. Barang wis dolan mandan atur pengennya bali. Nggih. Nang laut pengen nang gunung pengen nang laut. Nggih. Turun bojo pengen duwe bojo. Barang wis duwe bojo pengen dhewekan lanjung sih nonton iku. Wis bojo pengen duwe anak, barang wis duwe anak bingung mikir nanggo biaya iki nopo nggih? Masa dibalik namane iki ya ora mungkin. Wis gedene semono wis pada kumisan. Tapi kaya lanjutnya ora. Inilah. Sehingga bersyukurlah kamu, nanti kamu akan bahagia. Jangan menunggu bahagia, kamu baru bersyukur. Jadi kalau kali pandan kono mau kudune di akai syukure. Nggo ibadah mari Gusti Allah. Sing diarani manungsa sing apik kono mau, manungsa sing ora berubah, entah kuwi lagi dalam keadaan senang, entah itu dalam keadaan susah. Iki jenenge wong sing apik. Orang yang bagus, orang yang baik adalah orang yang tidak akan berubah kala senang walaupun susah. Susah ya ajib, senang ya ajib.
Kadang kan orang lagi seneng orang kaya sampean tapi nanti susah ya orang kaya sampean ya, lagi susah, lagi senderung-derung, lagi bunga buyulakan sehingga lagi bombong aja kebombongan bukan suatu saat susah, lagi susah ya rasa susah nemen susah banget kan es mati hilang susah foto-foto dan artinya apa? Asyukru ma'billah, bersyukur dengan sesuatu yang ada sudah dalam genggaman kita. Jadi angan-angan yang terlalu melampaui tinggi itulah yang menyebabkan kadang kita lupa bersyukur dengan nikmat yang sudah kita nikmati setiap hari. 20 kali banyak iso ngirup udara dengan oksigen dengan bebas ngeten iki suatu kenikmatan. Akeh sing ora cukup karo udara ngeten akhirnya dibantu karo oksigen. Setabung nganti 250 300 400. Kalau sedina semuni umpamane degane rong dina pira. Legane kan nganggo tabungan setengah tahun. Tek apa tek? Tek sepondasi. Nah, syukur alhamdulillah aku sampean iki bebas menghirup udara tanpa bantuan oksigen. Gusti Allah saged mawon paru-paru jenengan diwe cairan setitik iki langsung pegel jenengan. Lha kok dilalah diwe bengkak setitik jantungin jenengan. Pegel apa pegel? Pegel sikile melu ampuh, pipine melu ampuh, lengene melu ampuh dah iki. Nek kula kalih panjenengan kudu disyukuri. Wis ta, sing penting sehat iki dalam suatu nikmat yang sangat luar biasa. Kemedhek iku nikmat teko Gusti Allah. Coba nek jenengan kontur saking ngaji niki langsung nyun sewu ndelok mon pripatan 3 jam ora tek kemedhek. Kayane anak jenengan make tegar kula kayane ngapunten bah untuk ini beli sih kayak pakai malam belum bae ditakoni orang kenal orang teh kemudian ngene oke nek istekan kono aduh pukul Gusti lah kula mboten nyuwun napa-napa pun lah diparingi duit kakak nggih monggo mboten ngising kula mangan soyo ora pantanan cambah ya ora pantanan sate kambing yo Pemlokok, soto ya doyan, kopi yang masuk, teh masuk, wis es yoga, es buat nopo-nopo, untungnya sehat, orang paham, orang bangun, das, kopi, asam lambung, orang gue yang asam lambung, ini kopi sing kental, lagi orang apa-apa, yang normal bulan, so linjau orang apa-apa, jangan lupa. Orang apa buyok itu kan orang tambah orang apa enak gini nonton itu kan jadi enaknya mau murid nek sehat lah nek sehat otomatis mangan apa baik ya cara jenengan enaknya panganan sing larang sing enak apa sing sangat doyan sing jenengan doyan larangan banget nek orang doyan. Enak banget carane wong liya, tapi carane sampean ora doyan ya ora. Coba jenengan seleranya sudah beda dengan anaknya jenengan, apalagi dengan cucunya jenengan, putune jenengan, beda dari saat. Dan jenengan nek nyewang es krim dilamboti karo putune, kowe iku kadoyan lokok yo. Carane jenengan enakan tela kudu lah. Makane yo didiklah anakmu sesuai zamannya. Orang iso kalau alih panjenengan ajen jajan iki, yo boten saged. Bae biyen ra tau jajan, iya wong zaman bae biyen langgan duit ya ora ono bakul. Siki lho jenengan ora paten duit, putune gumerang, tapi bakule bola-bali libat lebih masalah jane. Dan itu sehingga diwe sehat niku pun sudah suatu nikmat yang sangat luar biasa. Sehingga ada namanya istidraj Pak. Nah ini
Nikmat ada hubungannya dengan istidraj. Artinya apa? Jangan heran ketika ada orang tidak sholat. Saya ulangi, jangan heran, rasa gumun, rasa kepengen ketika ada orang tidak sholat tapi rezeki dilancar. Akan pakai kata-kata biarkan saja, tapi kita juga tidak boleh memandang hina. Wong pancen Gusti Allah urung ape hidayah. Ora sampe lu ngomongi jor apa iku urusane Gusti Allah lu to ngono dalem kiai itu jaran ya nek rupanya jangan heran apalagi kepengin, apalagi nganti katane kok lencer pengen banget. Ora sholat tapi dunia dicukupi oleh Gusti Allah, rezeki lancar. Itu adalah istidraj. Apa? Allah lagi lulu, Allah sedang membiarkan jeruk apa dicukupi oleh Gusti Allah. Tapi Allah bertujuan gen memben nang akhirate kune neksa bener-bener semangat malaikate. Yang kedua, jangan heran ketika orang tidak pernah melakukan ibadah tapi kok tidak pernah sakit, ojo gumun. Lah aku sing salat sregep sing ngajine sregep malah penyakitnya warna. Lha guys ora tau ngaji, ora tau salat, ora tau ibadah malah sehat. Lebih berarti Gusti Allah aki aweh istidraj. Sedang membiarkan supaya nanti Allah benar-benar nyiksa yang mau benar-benar nonton itu. Lah kula kali panjenengan sengaja kali Gusti Allah diwe kurang rezeki, diwe banyak masalah, dicoba diwe ujian dari Allah. Itu bentuk kasih sayang Allah. Sing pertama uji kesabaran kula kali panjenengan, ping loro nek kono mau karena tujuannya Gusti Allah nyudani dosane kula kali panjenengan sing kaping telune supaya Allah mempunyai alasan memasukkan kula kali panjenengan surgane Gusti Allah. Ibadah ora pati ya, sampe ora pati ya, ngaji ora pati ya, tapi sabar ya. Tes ora pati duit, masalah anak kayak penyakit pernah tapi sabar, itu lebih swarga mendaki dengan rahmatnya Allah. Berarti Allah memasukkan surga tidak dengan amal ibadah kita, tapi dengan rahmatnya Allah. Ya cukup. Jadi, sombong juga ada orang tidak pernah ibadah, tapi karirnya melejit. Jabatan gue, sehat, rezeki mambrah mundur, rezeki akeh kecukupan. Karena itu bentuk istidraj. Mudah-mudahan kalau kali panjang lebih sehat, lebih lancar rezeki. Akeh kono mau kalimat akeh kono tergantung artine kula kali panjenengan dalam menyikapi Pak. Dan itu uang 10.000 yang sudah merasa cukup itu namanya orang kaya. Itu namanya orang kaya. Kan kaya sugih kono mau jenenge sugih kono ora butuh. Sugih kono mau jenenge wis ora butuh. Wis 10.000 wis cukup. Sudah membuatku bahagia, sudah membuatku senang, aku sudah merasa cukup, sudah butuh meneh itu. Tapi walaupun saya memegang 10 juta, angan-angannya terlalu tinggi, sehingga 10 juta iki kurang, wong sing tak angan-angan regane 100 juta. Ini kan kalau berita ini korupsi punten 8 triliun. Proyek regane 10 triliun kok dikorupsi 8 triliun ke bank. Ngoten iku ora mangas maning gregas. Ya nek 10 triliun dikorupsi 1 triliun mantan pamper ya. Apa 10 triliun dikorupsi 2 triliun mantan. Lha 10 triliun kok sing diuntal 8 triliun. Iku ora mangas gregas. Ya ora kecekel kepriwe.
Itulah yang menghilangkan mutiara dalam diri manusia yang berupa al-haya, sifat malu. Yang menghilangkan sifat malu adalah tamak atau rakus. Ya, rakus. Karena dalam dirinya ada rakus, rasanya dikurang baik, asakilah, ragu dengan kekuasaan Allah. Jadi duit 10 miliar rasanya kurang, bukan orang cukup, bu biaya urip orang cukup, bu anak butuh tak korupsi. Lah, hilang isine, hilanglah sifat malu karena dalam hatinya ada keraguan pada Allah. Sehingga ketika kulo kali panjenengan sering lugu karo wong sing luwih fakir miskin, kulo kali panjenengan atine ditambah syukure. Atine tambah syukur. Nek kulo kali panjenengan sering lugu karo wong sing luwih sugih, dadi atine kurang syukure. Apa maning kulo kali panjenengan agi lanjung, agi kurang duit, pikirannya warna-warna, lugu karo wong sugih. Wong sugih malah ngitung duit, akhirnya nyeritakna lemai, panenane, kemukus, kamijara, tekan kapulaga, kopine, urung krambile, terus nebasna krambil, terus nebasna wit arfi rokok, kebon. Kira-kira kita balik melu lanjung ya. Orang diwehi tapi melu lanjung. Nah, jadi Dewi Nabi ketika kita duduk dengan orang yang lebih miskin, lebih fakir, akan nabi rasa syukur berlipat jenengan. Contoh nih, jenengan dolan di kancane, jenengan gimumet banget, kurang duit pernah, butuh duit, kargo nyerutang banget. Jenengan dolan di kancane, padu baik, larate. Dilalah tekan dengan kancane bukan lagi anak duit, malah kancane cerita, jenengan urung cerita, kancane cerita nyomong orang nyumpeng ngobrol kayak ngopi, wong bojo kaki nang rumah sakit wis 5 dina, kuwi nembus ora duit nembus obat, kena putune malah jari yang rumah sakit jan, kena nyong kayak anak sijina di masalah. Dan nyong bagi wayahe kudu nafsu sing motor, sing mobil, sing motore anake, sing motore bojone. Kira-kira sampeyan ning atine terus sida ngomong apa ora? Mboten nggih. Oh, ternyata masalahnya kudu siji tok. Ya. Iki kok malah masalah warna-warna. Sehingga kula kalih panjenengan mau ketika duduk dengan orang yang fakir, yang miskin, akan menambah rasa syukur kita dalam hati. Sehingga ucapan yang terlihat sepele ini kadang dampaknya sangat luar biasa, Pak. Jadi jangan bicarakan hartamu di depan orang yang tidak memberi harta. Jangan bicarakan banyaknya uangmu di depan orang yang kesulitan dalam ekonomi. Kamu jangan bicara tentang kesehatanmu di depan orang yang sedang sakit. Ya. Kamu jangan bicarakan kepandaian anakmu di depan orang yang anaknya bodoh. Kamu jangan bicarakan kesolehan anakmu di depan orang yang anaknya begitu. Nih, karena apa? Mungkin ucapan kita meluncur begitu saja, enak saja, tapi dampaknya sangat luar biasa. Ya, nawang larang umpamanya sama larang sampai orang kaya jaga kesehatannya inyong loh, biar tak tahu larang barne sing larang kepride mengkok, kalian cengking lah menggunakan cara lagi keton lagi susah, ekonominya malah sampean pameran kok nes bangkrut bangsa orang nganggu kan seperti itu. Artinya apa? Kita harus sebelum ngomong harus dipikir iki kira-kira ngomong gawe dadene atine dhek ora ya. Jadi sebelum bicara kita ngomong harus mikir. Orang cerdas seperti itu.
berpikir sebelum bicara, bukan berpikir setelah bicara. Orang yang cerdas adalah orang yang berpikir sebelum bicara, orang yang bodoh adalah berpikir setelah bicara. Akake wong getun ngomong, getun meneng apa getun ngomong? Getun ngomong. Jangan malah ngomong kayak ngerti nyong meneng bae. Ora ono getun meneng bae, boten bae. Getun yang mereka ngomong. Jadi artinya apa? Bahagia itu masing-masing artinya tidak usah memikirkan, maksudnya pengen seperti kebahagiaan orang lain, karena bahagia itu masing-masing. Ada orang yang bahagianya cukup dengan satu hari mempunyai uang 20.000, gila mungkin. Ono sing cukup sedina 20.000 itu mesti bobo. Sing penting anak buat nyangoni anak, anak buat nyangoni putu. Kadang kan wong tuh wis dirumati, wis direpoti karo anak, barang gede-gede sepeda bojo, kadang putune iki kok ngrepoti mbak, kan ngoten niku. Kan ngoten niku. Lho wis digede-gede nang bojo ditanggap nari yo tak bae gede wayang bareng duwe anak iki ngrepoti rama biu. Wah, wae putune wae sekolah ndukur makan karena daftar gerindra, tapi masalahnya duit orang sehingga kasih sayang kakek nenek itu lebih besar ke cucu daripada ke anak. Ya aku si jere loh, aku gue put, ini jerenya sebut badan gue put. Sehingga nek putune dicewet kalau biungnya tega nyewet, tapi bahaya orang tega. Putune domai karo ramane bocah. Kok kakine ora tega ora trimo. Kok carane ngomong bocah kaya dhewe kowe. Nek wani ndut karo bae. Gila. Kuwi jadi kasih sayang bae kadang luwih karo putu. Kadang ora mabine bocah malah ketone ora batin gatek. Nah. Tapi baik kadang lebih gatek. Kayak itu kan bayarnya dari menteri itu kayaknya gitu kayaknya. Tapi aku tuh nonton itu Pak, nonton itu. Kan kasih sayang yang jenengan itu membekas ning atine putu. Jadi sekira putu pengen apa tuh itu sekali sekira jenengan itu sakit mampu. Dan jeruknya dosa lah kalau udah. Dilaluhu anil yamin wasyama'il sujadkan lillahi krono sujud maring Gusti Allah wa hum dakhirun walillahi lan maring Allah yasjudu sujud apa ma barang bisama mati kang tetep ing dalam langit wa malan barang fil ardi kang tetep ing dalam bumi mingga batin saking hewan kang gremet ya. Wal malaikatu lan malaikat wahum alaihi utawi malaikat kabeh ulayas takbiruna ora padha gumedhe. Jadi semua makhluk Gusti Allah mulai malaikat nanti barang boten kromo kabeh sujud tunduk marang Gusti Allah. Sehingga Nabi Daud pernah di mihrab di pengimaman sholatnya ya baikun menangi cacing ali. Nabi Daud batin ngati, batin tok ngati. Ya Allah, Gusti Allah, ngapa hewan cici iki dia cacing kok tidak dengan kok apa tujuannya? Guna ngati kok. Biku trotilah wa iradati dengan kehendak Allah, cacing merah ini bisa bicara. Daud, aku tidak dene karo Gusti Allah awan kon maca selawat ping 10.000. Bengi kon maca la ilaha illallah ping 10.000. Desakan macane selawat karo la ilaha illallah ping piro Daud. Nabi Daud langsung sujud tobat wonten ngarsane Gusti Allah. Dan semuanya tunduk maring Gusti Allah. Jadi semuanya tunduk maring Gusti Allah. Lane
Kayak pengajian tadi malam saya menceritakan pernah suatu saat ada sebuah batu itu menangis, Pak. Ono waktu kok metu banyune nangis. Ditakoni, "Wahai batu, kenapa kau menangis?" "Iya, saya menangis karena mendengarkan kabar dari Jibril bahwa api neraka telah dinyalakan, neraka wis disumut, dan uruk-uruk bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Aku wedi mbok aku termasuk gosing uruk-uruk neraka." Kalau kalian baca nanti mireng ya ayat bahwa uruk-uruk neraka itu menungso karo batu. Kurung kabar gue kurung kalian jungkel langsung nangis boten. Boten nggih. Jadi pol pede nih, saking pede ini orang mungkin jadi uruk-uruk kan ya. Padahal waktu ini nangis, Pak. Berarti kemungkinan nanti ini kalau kalian baca luwih atos tekan waktu kayaknya ini nyampe urung tau nangis lumayan gue, Pak. Artinya apa? Sebuah batu pun menangis mendengarkan cerita kalau api neraka sudah dinyalakan dan bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Wedi mbok kiambai pun batu itu akan menjadi buru-buru neraka. Waktu bebeti lho, aku ora sampean ada ora wedi. Sehingga ketika kalau kali panjang dua anak mani umpamane, lho iso pun anak mani ora apa-apa, Pak. Ojo isin. Dua anak mani umpamane utawa ndek putu lah ya, cocok ya putu lah ya. Apa anak kasih pantes jenenge? Yo pantes. Wong lanang ya ora ono tuane. Sopo men duwe putu ning atine kula kalepanen kudu alhamdulillahirabbil alamin. Iki amanate Gusti Allah, iki rezeki tekan Gusti Allah. Ngene nggih. Lu bocah lahir wis nggo rezeki dedek. Mulai kula kalepanen apalagi wis gedhe tayang mlaku, tayang mlayu, tayang nyambut gawe. Ora usah kuwatir. Wong bayi nembe lahir be langsung diwe rezeki karo Gusti Allah. Sakot, satus, mie, yo sabun, susu. Iya Pak ya? Iya. Dan kalau kalian baca mesti pelayan kadang hilang, langsung kurang yakin berarti ya. Bayi nembe lahir. Wis dituduh nek karo Gusti Allah duwe rezeki dewek-dewek. Lho pun jenengan ora duwe bayi, iji-iji kenapa jujuki sabun bayi karo andro iki ora bukan. Malah sampean gendeng rumah sabun wis tuwa dijujuki sabun bayi karo. Bojoku iki keton-ketone gedhe iku dumetan kayak pancen lemu. Jadi ketika cucu kita lahir, kita alhamdulillah alamin satu sisi kudu kuatir ya Allah. Apakah anak iki membegar bungane ning swargane Gusti Allah? Apakah arep dadi uruk-uruk neraka? Karena ning akhiratku hanya ada dua tempat, surga dan neraka. Nek orang mlebu swarga ya mlebu neraka. Orang bisa pesen kula antara surga kalian neraka mawon gen ora anyesen ya mandan angan rumah sahane. Di nonton itu. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Termasuk nikmat terbesar di dunia adalah ketika kula kalian panjenengan kono mau tesih saged sujud wonten ngarsane Gusti Allah. Mulane kono mau ya orang yang namanya orang yang mau korok kono mau selalu ingat Allah. Mau minum ingat Allah, baca bismillah. Setelah minum alhamdulillah. Badhe ngerokok jenengan ya bismillahirrahmanirrahim. Ya, karep maju bismillahirrahmanirrahim. Karep turu bismillahirrahmanirrahim. Bangun tidur alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Matur nuwun
Gusti, segala puji bagimu, bagi Allah yang telah menghidupkan aku dari kematian. Ini mungkin yang berdahar itu maca bismillahirrahmanirrahim. Berdahar kok maca alhamdulillahirabbil alamin. Niku nikmate alhamdulillahirabbil alamin niku ngungkuli nikmat yang tadi kau makan. Umpamanya jenengan dahar karo makanan sing paling jenengan senengi napa lah rawon, umpamanya itu sate itu soto. Lah jenengan terus dahar saking rasa nikmate terus maca alhamdulillahirabbil alamin. Lah sampai ngucape alhamdulillahirabbil alamin kuwi itu nikmatnya lebih tinggi, lebih besar daripada makanan yang kau nikmati tadi. Jadi karena penciptaan manusia kono mau hanya kon maca alhamdulillahirabbil, artinya apa? Kon bersyukur. Kita harus ingat penciptaan Adam. Ketika Adam dijadikan seperti patung, ruh dimasukkan sampai bawah bibir, Allah dawuh ucapkan alhamdulillahirabbil alamin hai Adam. Langsung Adam dawuh alhamdulillahirabbil. Artinya apa? Kita hidup di dunia kon akeh muji, kon akeh bersyukur maring Gusti apa gitu. Jadi ngoten itu. Mane wong para bukono selalu nyata Allah. Jawab rembulan ya kelingan Gusti Allah. Jawab ini sapi kok lemah banget kelingan Gusti ya Allah, alhamdulillah Gusti sabine diwehi lemah. Nyawa kapulaga usulang banget tua-tua. Alhamdulillahirabbil alamin. Kopine kaya abang-abang teman. Alhamdulillahirabbil kelingan Gusti Allah. Gedane nganti mandan kuning codot pe ora doyan ora dicolong wong. Alhamdulillahirabbil. Jadi pangan codot kok meh separuh luwe. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadi aku kayak sedekah codot. Jadi apapun bondone jenengan berupa buah-buahan atau apapun woh-wohan sing dipangan kampret, pangan kalong, pangan codot, pangan uler, kuwi wis dadi bentuk sedekah. Tapi kira-kira nek kae kok jenenge duren wis mulai mateng kakek ulere kira dejorna bae sedekah kula Gusti dan uler apa di obat. Lha obat cita. Jorna bae ora panen. Jadi ojo kenemenan ngene ngateni lho, ngene nafsir yo lho. Oh dipangan uler jorna bae niku sedekah. Oh, salah tafsir sampean. Joto menan wae. Dicolong ya, yes, bisa tak koinyo, ikhlas. Zaman gila kayak ngapa orang bakalan balik. Kan nonton itu, ikhlas. Dianggap bisa tak walaupun akan kepaksa. Kan nonton itu. Legane mata tua setundun. Kan itu orang mungkin tuh kayak nama kapan orang mungkin. Paling tuh kayak kan malah disor dewek becicine kan gue. Lah. Sehingga sekali-kali sedekah langsung tahu tundunane. Iya gue. Lebih kita sedekah umpamane cerita apa sih gedang telur tundun ya. Pokoknya kabeh wis iya. Ora jadi gedang doyan ta. Digawa orang ngomong darah on kesinen. Jadi apapun yang hilang dari kita itu pasti akan diganti oleh Allah. Tapi kan diceritakan yang lebih kan orang terima. Ya diganti ben setahun maning lebih doh. Liyo apa-apa. Jatah boy setitik dari krono trimo tahun ngarep kowe ya. Oke. Di antaranya ketika mengucapkan sesuatu tidak siap saya bisa tidak, tapi insya Allah kita dari ngomong korobun
dekat dengan Allah. Apa bae samubarang kalian Gusti Allah. Kesandung astagfirullahal adzim. Nonton niku mergo kelingan Gusti Allah. Anandib dan subhanallah. Wahid alhamdulillahirabbil sing mendengarkan padha wae dekat karo Gusti Allah maca ya kamu Allah. Sing wae langsung jawab yati kumullah. Krono dekat karo Gusti Allah. Dadi nek janji tenan, oke siap. Sebelum kuwi wong biasa ngaji insya Allah. Artinya apa? Insya Allah mengersake sapa Allah Gusti Allah ketika Allah berkehendak. Mergo nek Allah ora berkehendak siki sanggup ya siap. Bila langkung beriang masuk angin, esok dadi ora sideman, maka ora siap. Kan ngoten niku. Terkadang wis janji malah mati. Ngene mongke. Ya, sehingga insya Allah. Ketika melihat sesuatu yang menakjubkan sing gumun, rasa wow, oh lala. Biyu. Rasa kaya gue subhanallah, maha suci Allah, bisa gawe kaya gue lah kan ya gue. Orang biyu. Ketika melihat sesuatu kehebatan, pinteran, keajaiban, masya Allah, orang wah hebat kamu orang masya Allah. Ya, itu. Jadi itu. Dan ketika mendapatkan suatu kenikmatan ditakoni sehat, alhamdulillah.